Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бӕрӕг кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы регионалон оператор коммуналон хауӕццӕгтӕ афоныл ӕмбырд кӕныны ӕмӕ сӕ аласыны фарстатӕ. Басгӕрст сарӕзтой горӕты цӕрджытӕ кӕй хъаст кодтой, уый фӕдыл. Инспекциимӕ ма архайдтой спецэкосервисы минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ватутины номыл уынджы ацы хайӕн йӕ уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Бырӕттӕ алы рӕтты пырх. Хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бырондӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый тыххӕй чи ис, уыдон тагъд байдзаг вӕййынц. Контейнертӕ айстой спецэкосервисы кусджытӕ. Бырондӕттӕ сӕвӕрдтой ацы хӕдзӕртты цӕрджытӕн, дзаг та сӕ кодтой ӕнӕхъӕн уынгӕй. Цалдӕр сахатмӕ фӕзуат быронӕй нал фӕзыны. А потом, конечно, посмотрите. Акӕсут ма, цал хӕдзары нӕм ис, аст бирӕуӕладзыгон хӕдзары ӕмӕ ма фондзуӕладзыгон дӕр. Ӕппӕт уыцы хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕ бырон хӕссынц мӕнӕ ардӕм. Уӕртӕ ма сӕ уыцы кӕлӕддзаг хӕдзармӕ дӕр баппарынц, куыйтӕ бырон ныппырх кӕнынц алы къуымты. Уый санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Цӕрджытӕ спецэкосервисы кусджытӕй нӕ хъаст кӕнынц. Адӕмӕн бамбарын кодтой, контейнертӕ айстой, цӕмӕй уынг сыгъдӕгдӕр уа ӕмӕ санитарон домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Брон ӕппарӕн ис фалдӕр, бырондӕттӕ цы ран лӕууы, уырдӕм. Уыдон та ӕвӕрд сты сыхаг уынгы. Дӕрддзӕф ӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ хистӕр кары адӕмӕн зын у бырӕттӕ ӕмбӕлгӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Хъуыддаг аиуварс кӕнынмӕ февнӕлдтой Молодежка ОНФ, спецэкосервисы разамындимӕ аныхас кодтой ӕмӕ иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты. Данные контейнерные площадки стояли. Ацы контейнертӕ ӕвӕрд уыдысты магистралон уынджы. Горӕты сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерланы уынаффӕмӕ гӕсгӕ контейнертӕ магистралон уынгӕй хӕссӕм хӕдзары кӕртытӕм кӕнӕ сӕ бӕрны цы фӕстӕ ис, уыцы бынӕттӕм. Уый адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр хъуыддаг у ӕмӕ магистралон уынгтӕ дӕр сыгъдӕгдӕр сты. Бронимӕ баст фарста ма тыхсын кӕны Гугкайы-фырты номыл уынджы цӕрджыты дӕр. Сӕхӕдӕг пайда кӕнынц бронуадзӕнтӕй, фӕлӕ хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджытӕ бырӕттӕ хӕссынц сӕ дуары размӕ. Мӕнӕ ами цӕрун, мӕнӕ иннӕ хӕдзари ма адӕн цӕунцӕ ма, ку фӕйнунцӕ ами мусорудтай, ардӕмӕ ниггӕлдзунцӕ ма, чтоб цӕмӕй не переходить дорогу, мӕнӕ надпол неудобно ами цӕун зебра гъӕуй ивӕрунмӕ, уомӕ гӕсгӕ. А так ӕнгъезуй ами мусорный бачок ескӕми ниввӕрун, ма цӕмӕй чтоб они не переходили дорогу, уомӕ гӕсгӕ ма ами калдзӕнцӕ мусорный бакки. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бӕрӕг кӕнынц хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕныны фарста. Хъаст сӕм цы хӕдзары цӕрджытӕй ӕрбацӕуы, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Мы видим, что контейнера пустые, а вокруг контейнеров... Куыд федтам, афтӕмӕй бырондӕттӕ сты афтид, фӕлӕ сӕ фарсмӕ калдысты бӕласы къалиутӕ, арӕзтадон бырӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Регионалон оператор уыцы бырон хъуамӕ ма ласа. Уыцы бырон хъуамӕ сыгъдӕг кӕной разамындӕттӕг компанитӕ. Адӕм фылдӕр хатт сӕ бырӕттӕ контейнеры нӕ ныппарынц, фӕлӕ сӕ йӕ фарсмӕ ӕрывӕрынц, йе та ӕркалынц. Активисттӕ фӕнд кӕнынц курдиат горӕты префектурӕмӕ арвитын. Курынц, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ се ргом раздахой. Уыимӕ ма разамындӕттӕг компанитӕн бабар кодтой, цӕмӕй сӕ хӕстӕ бӕстонӕй ӕххӕстгонд цӕуой. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕдзӕонты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.